Ia Indian Garo Vlog. Ripengrang, da·sale angko hero panti dake nikamo, ripengrang, salama sijak comment ka·atbomo. Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon pul·satai ia angni gitalgipa video-na, indakenbana mijalranga jekon na·simangna upload ka·atachimo, update ka·atachim, ia video-ni gimin da·alba pul·satai ra·bataienga, indakenbana da·asale ia Hadangguri banner-oba Hadangguri ine mingna typing ka·e mingna ra·baha, da·al opening ceremony-ko dakna gita am·enga, ia Hadangguri waterfall-ko, indakenbana da·o chinga balloon sikengamo. Indakenbana na·simangna ia balloon sikgiparangkoba mesokatna aro mikkangchi mai maiko nikanga, na·simang video-ko botne niangbo nimo. Indakenbana na·simangna da·o joljol balloon sikgipako mesokatna, hai niangbo joljol. Ia niatbo ripengrang, anga pilpil garioha toto gario dongemingna indakenbana balloon sikenga, na·simangna mesokatna balloon gari urara. Ia niatbo ia toto garinaba balloon-ko patchok ia ronggni. Indakenbana ia toto gariona asongemingna chinga sakgni sikenga. Nengbok pil·jok. Ia nibo balloon sikengjok. Ia da·o packet gni dongkuenga. Ia packet-sa dongkuenga. Ia microphone-ba ra·bajok. Ia box-rangba ra·bajok. Ia indakenbana balloon-rangkoba ia indake sikemingna chinga dontokaha. Da·o ra·anggen, mijalo chingni kam ka·gipa bridge-o iako songprote dongen chinga ia indake ia. Ia niatbo ripengrang, bike-rangba indakpile bang·jok. Ia parking ka·tokangahajok manderang. Iarang gari dami damirang donga. Ia gualirango ia battery garirang donga. Aro skangchi donga. Aro re·bakugen, mamingba ong·angkujaenga. Ian ripengrang a·bride, biaprangde bilongen an·senga. A·bri ripengrang, manderang re·batokna am·engjok, chinga ia battery gario chinga da·o battery-ko ra·na re·angaenga, battery gatna gita, box join ka·na gita, minister-rang re·baengjokna. Ripengrang, kam ka·emingna nengbok pil·jok, indakenbana sal rakdat, da·o chinga battery ra·na re·bachim nok ge·sagipaona, indakenbana mandeba dongjana ripengrang. Da·o 1 bajide ong·ahajok, indakenbana 1 bajioni a·bachengna am·enga, battery-an dongja, mai dake box join ka·gen ripengrang. Da·o na·simangna nokko mesokatna ripengrang, indakenbana ia nokkona re·bachim chinga a·bri sambaona, mandean darangba dongja, mande sengenga chinga da·o. Ripengrang namen ding·a, da·o mande sokbajokming. Battery ra·angna am·engjok chinga, nokningcha bisong ra·na gita re·angjok malik, da·o anga sa·raosa. Battery-rangkode ra·anbaha ripengrang, namen neng·bejok, dakpile jrea, ian mesokatna na·simangna battery-ko. Ian ong·a battery, ia ra·bajok chinga, da·ode re·angpilengjok ia. Rika ong·jok, balloon, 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 chinga battery aro balloon rika ong·jok, ia box-rangko load ka·jok. Ia an·sengjok ripengrang, chinga niatbo, da·ode ia balloon katokjok. Ia niatbo mande bang·e bang·e re·baenga da·alba. Ia da·ode na·song re·bana gita man·aigenok ripengrang. Ia niatbo. Ia welcome to Hadangguri Chidare Waterfall, Field Damodar Pool, Part 3, Hadangguri, PO Silgara, PS and Dist Kokrajhar, BTR, Assam, PIN 783348, na·simang da·ode re·bana man·aigenok. Ia box join ka·tokenga, kenonga bisong. Salna kenonga. Ong·ajok? De, de. কৰিব বুলি Ia, opening ka·na am·engjok ripengrang. গতিকে এই অপেনত আমি আমাৰ মুখ্য অতিথি হিচাপে আমি আয়োজন কৰা আমাৰ কোকৰাঝাৰ বিধায়ক আমাৰ লৰেন ইছলাৰী ডাঙৰীয়া উপস্থিত আছে। গোটেই আমাৰ ইয়াত উপস্থিত আছে আমাৰ বাওখুংগুৰি TCLC chairman mister Sanjay ডাঙৰীয়া, তেখেতসকলক আহ্বান কৰিব খুজিছোঁ। সকলোৱে হাত চাপৰি দিয়ক। ছেকেণ্ডতে আমাৰ UPPL youth president জনে আমাৰ গাৰো মাপলাদি সম্বোধন কৰিব বিচাৰোঁ। সকলোৱে হাত চাপৰি মাৰি দিয়ক। থাৰ্ডতে আমি আমাৰ PNND ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কোঅৰ্ডিনেটৰ উপস্থিত আছে, তেখেতসকল আমাৰ গাৰো মাপলাদি সম্বোধন কৰিব বিচাৰোঁ। সকলোৱে হাত চাপৰি দিয়ক। আকৌ আমাৰ মাজত বাওখুংগুৰী TSLC chairman উপস্থিত আছে। তেখেতসকলক আমাৰ গাৰো মাফলা দি সম্বোধন কৰিব বিচাৰিছোঁ। আকৌ আমাৰ ইয়াত বড়োলেণ্ড ৰাডাৰৰ সাংবাদিক আছে, তেখেতসকলকো আমি এটা গাৰো মাফলা দি সম্বোধন কৰিব। গতিকে আমাৰ সম্বোধন জনোৱা শেষ হ'ল। গতিকে আজি আমাৰ গেটখন মুকলি কৰিব আমাৰ লৰেন্স ডাঙৰীয়া SLA-ৰ দ্বাৰা আমি গেটখন মুকলি কৰা হ'ব। আনুষ্ঠানিকভাৱে মুকলি কৰিবলৈ লৈছোঁ। ইয়াতে উপস্থিত থকা আমাৰ বাওখুংগ্ৰী TLCC chairman Sanjay Narzary ডাঙৰীয়া, আমাৰ কোকৰাঝাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট ইউথৰ প্ৰেচিডেণ্ট জনীল কুমাৰ ব্ৰহ্ম ডাঙৰীয়া, ইয়াত উপস্থিত আমাৰ কোকৰাঝাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট গাৰো ছাত্ৰ সন্থাৰ প্ৰেচিডেণ্ট, ছেক্ৰেটাৰী আৰু আন আন বিষয়ববীয়াসকল, বড়োলেণ্ড ৰাডাৰৰ চিফ এডিটৰ মৈখম বসুমতাৰী ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ পাৰ্টীৰ বিভিন্ন বিষয়ববীয়াসকল আৰু শ্ৰদ্ধেয় ৰাইজসকল, সকলোকে মই পোনপ্ৰথমে মোৰ ফালৰ পৰা আমাৰ স্বাধীনতা দিৱসৰ উপলক্ষে আজি আপোনালোক সকলোকে মই শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। প্ৰায় 2 মাহমান আগৰ পৰাই আমি এটা চৰ্চা কৰি আছিলোঁ। আমাৰ গাৰো ছাত্ৰ সন্থা কোকৰাঝাৰ জিলাৰ সাধাৰণ সম্পাদকৰ নেতৃত্বত মোৰ লগত তেওঁলোকে আলোচনা কৰিছিল যে হাদাংগুৰিত এটা ৱাটাৰফল আছে আৰু সেইটো যদি আপুনি ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা এটা পাৰ্মিশ্যন লৈ যদি দিয়ে, তেতিয়া ইয়াত মানুহবিলাকে এই ৱাটাৰফলটো চাবলৈ যাব পাৰিব বা উপভোগ কৰিব পাৰিব বা ইয়াৰ যিটো প্ৰাকৃতিক নান্দনিক যিটো সৌন্দৰ্য, এইটো উপভোগ কৰিব পাৰিব। ইয়াৰ কাৰণে আমি বিশেষকৈ গাৰো ছাত্ৰ সন্থাই এটা উদ্যোগ ল'ম বুলি তেওঁলোকে মোক জনাইছিল আৰু সেই মৰ্মে মই ডিপাৰ্টমেণ্টেল EM Ranjit Basumatary ডাঙৰীয়া আৰু DFO-সকলক মই অনুৰোধ কৰিছিলোঁ যে তেওঁলোকৰ যিটো আৰ্জি, সেইটো যাতে আপোনালোকে সঁহাৰি দিয়ে আৰু সেইমতে তেওঁলোকে চিফ EM ডাঙৰীয়া আৰু DFO ডাঙৰীয়াই অনুমতি দিলে আৰু অনুমতি পোৱাৰ পিছত তেওঁলোকে কিছু প্ৰস্তুতি কৰি পেলাই আজি ইয়াত হাদাংগুৰি যিটো চিডাৰে ৱাটাৰফল, এইটো আজি আনুষ্ঠানিকভাৱে মুকলি কৰিবলৈ লৈছে। আগে পিছে ইয়াত বহুত মানুহ আহে, কিন্তু আমাৰ কথাটো হ'ল কি, কথাটো হ'ল কি, ইয়াত চাফ চিকুণৰ প্ৰয়োজন আছে। মানুহ আহিব যাব, ময়ো ভিজিট কৰিলোঁ। তাত বটল ভাঙা, কিবা কিবি, বহুত মানুহবিলাকে বেয়াকেই মানে আৱৰ্জনাবিলাক পেলাই থৈ যায়। তেনেকুৱা বটল, মদৰ বটল ভাঙা, কিবা কিবি আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। তো সেইকাৰণে ইয়াত মেইনটেনেঞ্চৰ প্ৰয়োজন আছে। সেইকাৰণে আমাৰ কোনোবা নহয় কোনোবা দায়িত্ব ল'ব লাগিব। যদি কোনেও দায়িত্ব নলয়, তেতিয়াহ'লে ইয়াত মানে ফালৰ পৰা আমাক নটিচ এটা দিয়া হ'ব, আপোনালোকে এইটো আৰু কৰিব নালাগে, এইটো বেয়া হৈ আছে, কিবা কিবি কমপ্লেইন গৈ আছে, এনেকুৱা হ'ব। গতিকে ডিপাৰ্টমেণ্টৰ লগত অলপ যোগাযোগ কৰি পেলাই যাতে কামটো কৰা হয়, সেইটোৱে মোৰ ফালৰ পৰা অনুৰোধ থাকিল। তো সকলোকে পুনৰ মই স্বাধীনতাৰ শুভেচ্ছা জনাই মোৰ বক্তব্য ইয়াতে সামৰণি মাৰিছোঁ। ধন্যবাদ। সকলোকে হাত চাপৰি দিয়ক। Gari gongse, na? Gari gongse. Opening ceremony ka·man·aha da·ode, ripengrang. Ia da·o neng·taktokengaha. An·senga biaprangde dakpile. Uchiba re·ongjokna. Ia da·ode anga cha·ge on·engjok manderangna, police-rangnoba cha·genma ine on·oba cha·jaha bisongde. Namen kosto ong·jok ripengrang, ian adita mande bang·a. Singara aro misti, nimki indakgiparangko sualenga aro cha sualenga ripengrang, dakpile mande bang·jok da·alsalni opening ceremony-o. So, ian ripengrang ia chadenggipa chairman ong·a, aro ia jatchio ia ku·sik ripatgipa ian MLA ong·a, Lawrence Islary. Ia staff-rang. Ia sualan matchotkujaenga angade. Police-rangba arattokengjok. Ia MLA-de misti nimkiba cha·ja, biade te·kring cha·aha aro te·rik cha·aha biade local-ko. Da·ode indakenbana opening ceremony matchotaha, indakenbana matchotani ja·mano chinga video mamung ra·jok, video mamung ra·enga ia banner-o. Indakenbana ripengrang na·simang re·baode re·bana gita man·gen, banner-o na·simang niemingna re·bana gita man·gen. Indakenbana ki·sangchi angko mande disturb ka·na re·baengamo. iPhone malik. Ia niatpo da·ode manderang photo ra·tokenga ripengrang. Indakenbana time table-de indaken pringni 12ta bajikon dongen bisong committee-rang, indakenbana attamchibakde 5 bajionasan man·aigenokna, 5 bajini ja·mande re·angna nangaigenokna. Da·sal talataniko on·angaha. Ia photo de·tok ong·jok da·ode. Ia bike-rang aro bang·taiaha ianoba. Ripengrang, da·sale angko hero panti dake nikamo, ripengrang, silama sijak comment ka·atbomo. Indakenbana da·alni video-kode iano anga matchotna namnikenga, indakenbana da·o news channel re·baenga, ianakon Bodoland Radap ingipani. Indakenbana na·simangde Boro ku·sikrangko ma·sijawa nimna iakode anga mesokatjawajok, mesokba sakantikon mitela. Ia da·ode Bodoland Radapni news channel-rang re·baa, sakgni iako bisongna rama mesokatenga, niangaibo. Ia news channel-ni mande re·bagiparangkode anga next video-o na·simangna mesokatgen, ripengrang na·simang salgipino niangbo, anga na·simangna mesokatgen.